Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber slime yapacağız arkadaşlar. Malzemelerimiz tıraş köpüğü, Kase, kaşık, Yaklaştırayım. ya, sıvazlı tutkal, Evet. boraks, Böyle. sim. Evet, ve şuradasın. birazcık da gıda boyası. Evet. Hadi hemen başlayalım. Çekiyor musun? Evet. Hadi. Nasıl yapılıyor ben bilmiyorum. Senden öğrenirim. İlk önce boraksımızı hazırlayalım. Böyle suya birazcık daha koymamız, yani çok koymamız gerekiyor. Evet, bayağı karıştı. Sen karıştır. Ay çok oldu. Yüzünü de göstereyim. Bakın yüz. Tamam. Yeter bu kadar. Şimdi tutkalı ben mi dökeceğim? Evet, güzel net. Tutkal bana da dökeceğim. Bu açılmıyor kanka. Makasla bir tane istiyorsan diyeceğim. Bir tane makas burada. Gördüğünüz gibi. Ve açılmıyor. Buradanmış. Buradan açılması gerekiyor. Al işte ya. Bu da böyle bir notluk. Şimdi arkadaşlar diyorsunuz ki çok saçma bir video çekmişsiniz ama. Olsun arkadaşlar. Hepsi bu yüzden yapma. Bu suçlu bu. Şu bakın şu. Abla ekrana bak. Bak. Bakın parlıyor. Bakın şu suçlu şu. Büyüttüğüm kişi. Ay ödüm koptu. Bir şey olmadı değil mi? Ay bir yere yapıştırıcı kulis anne böyle büyüyor. Bak. Yok ben tamam temizlerim. Wow, hepsini döktüm bir daha. Ben Yok dökeyim. yok. Ha dökeyim. Ama yeter. Yeter mi? Oha kanka senden. Arkadaşlar bak görünmüyor. Neyse göstereyim. Eline pis. Görünmüyor de. Abla görünmüyor slime'ımız. İçine koyduğumuz şey. Bakın arkadaşlar şöyle yağ gibi görünüyor işte. Ya yerine ya Mehmetcan ya. Yağın rengi böyle mi olur? Ay çok eğlenceli böyle. Evet birazcık karıştırıyoruz. Ben yeni kız. Evet. Hadi eğlenceli. Şimdi ne yapıyoruz? Arko sıkıyoruz. Gıda boyası. Gıda boyası Değil. bu o zaman. Sim. Gıda boyası değil. Bunu koyacağız. Arko dedim ben de. Bakın koyacak şimdi. Ben sıkayım. Ne oluyor lan? Dökülüyordu bekle ben dökeyim. Bacağına geldi. Ben 2 dakika bayağı ağır zaten. İnsan bir çalkalar. Çalkaladım. Ya ne demek. Aydan mı içeceksiniz ya? Ben de bastıramıyorum. Böyle bir güçsüzlüğü. Ben bastırayım mı diyorum. Ya ne oluyor böyle ya? Ne bileyim ben Allah'ım ya. Bu geri. Bu galiba. Ha, o zaman çok koyma bir de ben de daha ben koyacağım. Sen de anne koyulacaksa şimdi ne koyacağız? İlk önce birazcık daha karıştıralım. Ha, içinde hiçbir şey yokmuş. Bembeyaz krema gibi. Sanki tıraş yapıyorlar. Oo. Ha, birazcık da bana sık. Arkadaşlar hayvan kadar sıktılar. Bak Ay yok bir şey olmaz. şuna bak. O kadar iyi. Babam Evet şöyle. babam hepsini harcayabilirsin. Evet şöyle bir alıyoruz böyle. Ay inşallah yeşil olur. Yeşil yazıyor. Kalıpçı. Uy, kendine Aa, çok benimki aldı. ya benim kaşıma. Aa yeşil oldu baksana. Evet yeşil.
yeşil almış. Ben de yeşil yapmak zorunda kaldım. Bana kalsa mor alacaktım. Mor yoktu ki. Yeşil ve siyah vardı. Keşke siyah alsaydım. Evet burnum kanıyor. Ya ne bunun kırmızı ya. Hiç... Bak. Arkadaşlar bu Şu- video şu- iğrenç oldu ama. Ya Ay çok güzel bir rengi oldu. Evet bakın. arkadaşlar gördüğünüz gibi. Rengi muhteşem. Rengi fıstık yeşil. Evet sanki böyle fıstık yeşili donu. Aynen abi. Bu eriyince böyle olur ya. Şimdi sim koyalım. Sonra da serimizi koyarız. Bırak. Evet arkadaşlar. En güzeli de bunun sonunda simin elimize yapışmaması. Ha, vallahi ne demek. Allah boş ver boş ver. Ben bayağı bir sim. Tamam daha ismi bitirdim be. Tamam yeter. Şimdi karıştırıyoruz. Muhteşem bir. Kanka. Ben de bir keresinde bizde de slime yapmıştık. Bayağı bir yapmıştık bir kere değil. Ama bu yine birazcık unutuyor. Unutkan olduğu için. Ve en sonkini çok güzel olmuştu ya. Muhteşem. Bu da pırpır pırpır olacak. Allah'ım bir gün. Tamam. Ben artık bu aksi suyunu koyacağım. Sen de daha kaşık getirir misin bana? Ya koy işte onu ya. Azıcık sihir sonra koyarsın. Ya azıcık sihir Allah'ım ya. Şey sanki. Ben biraz daha saçma koyacağım ya. Her zaman hepsini bitirebilirsiniz dedi bitireceğim ben de. Ben bu aksi Ay suyunu yoruldum. koydum. Buna ne olmuş? Sırılsıklam. Güzel. Oldu arkadaşlar. Katılaştı. Ben şimdi şunu biraz daha. Eğer olmazsa biraz daha sık atarız. Çünkü muhteşem. Arkadaşlar. Ne oldu? Çok güzel. Ben de bir şey oldu sandım ya. Çok güzel oldu. Abla Yarısına 7 bak. dakika oldu. Bir şey oldu. Evet, bir şey olmaz ya. 15 dakikaya geçersin. Birazcık elimiz oldu. Çok fazla çıkar. Muhteşem. Ya, Arkadaşlar izliyorum yaptıklarını. Ez. Kafasını ezsin. şunu azıcık sen Git. koysana ya. Git diyeceğim. Niye ya? Benim sıkıntı olmuş. Hayır bırak sana. İşte benim sıkıntı oldu. Benimkini Allah benimkini. Bakın. Bu toplanmadı arkadaşlar. Ya bu böyle kötü bir şey oldu. Bir baksana. Çok yumuşak ama Sulu. ne yapsak? İyi. Kötü mü? Bence güzel. Ne yapsak? Boş. Benim değil ya diyorsun şu anda değil mi? Aa, bak. Güzel olacak. Doldurdum be. Şimdi. Hem çok su olacak. Hem de çok katı olacak değil mi? Seninkinin rengi de katı olsun diye. Benimkisi katı değil ki. Ya. Suluydu sen. Tamam şimdi. Kanka sen karıştırmasını Ben biliyorsun. karıştırmıyorum. Böyle elimde. Ay elime bakın. Çok güzel oldu arkadaşlar. Elini göstereyim şöyle yakına. Abla elini göstereyim. Hey seninkisi iğrenç. Abla bakın Ya. elini gösterdin ablam. Benimkisi Ben çek. oluyor. Oynadıkça Bayağı büyük oldu. evet, bak. Sıra ellerimizi konuşturma bak. Abla 5 dakikanız kaldı. Evet. 10 dakika oldu bile.
İstediğimiz kadar çekebiliriz. Ve arkadaşlar bu videonun burada sonuna gelelim. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. Evet. Hepinize hoşça kalın. Bay bay.